Sandro, siamo qua, siamo qua nella vecchia Firenze, come ti senti? Ma dimmi no, oh voglio ropperti le palle, tu sei felice che tu sorrisi dalla camera Sì, hai Sandro? Allora, che faccio la felicità Beccacoccia Cosa ce l'ha? È la Madonna, la Madonna, dillo È Gesù È la Madonna Vabbè, dopo avete conosciuto questa qua Come? Che peccato Che peccato Almiro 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 Eh, verso il tuo padre C'è il nostro padre Dio Ch tarde Che fai Ch triste Che fai Che fai Che fai Che fai Che fai Che fai Una bella pasta con tonno, noi diciamo così, la musica militare, la gente, la goduria di questo paese, capisci? La goduria di questo paese, guarda come muove le macchie, come uscire.